Ce qui est clair, qu'on nous qualifie de militants ou pas, moi je m'en fous. Mais Cellou, il est menacé, tout comme Sidya est menacé, tout comme Kassory est menacé. Mais pourquoi prendre Kassory ? Moi, j'ai mis toute mon énergie sur la CRIEF. Vous en êtes témoin. Bien, oui, mais bien sûr. Si Kassory ne peut pas savoir pratiquement pourquoi il est là-bas, quand est-ce qu'il sera jugé, qu'est-ce qu'on lui reproche pour qu'il prépare sa défense, et que quelqu'un me dise qu'il n'est pas menacé parce qu'il est politique, je regarde l'intéressé avec toute la politesse que mon père m'a léguée, je dis, je ne vous crois pas et je pense que vous êtes de mauvaise foi. Prenez Sidya. Il achète un terrain nu, en suivant les lois de l'époque. Il construit une maison. On vient un beau matin, on lui dit, mets-toi dehors. Quelqu'un me dit que celui-ci n'est pas menacé. Je le regarde avec tout le respect que je lui dois. Je dis, vous êtes de mauvaise foi. Prenez Cellou. Il achète une maison pendant une période où il était complètement harcelé. Moi, j'ai vu le décret qui a attribué la maison à Cellou. Il a été signé sous le magistère de Fodé Bangoura, sauf erreur de ma part. Bien. Et vous savez ce qui était entre un Fodé Bangoura, qu'on appelait gentiment petit président, ouais, et Cellou Dalein, qui venait de quitter son poste à l'époque, limogé pour faute lourde. Et on vient, on démolit cette maison, alors que la situation, le conflit est pendant devant la juridiction, on démolit cette maison, on lui tend une convocation, vous me dites qu'il n'est pas menacé, mais soyons quand même honnêtes. Qu'il soit Cellou, qu'il soit Damaro, qu'il soit Kassory, mais l'environnement ne leur permet pas de participer au débat économique de façon sereine, au débat politique de façon sereine. Bien. Il faut qu'on se le dise. Vous comprenez ? Maintenant que Cellou trouve un bouc émissaire, c'est tout à fait normal. C'est politiquement correct. Nous sommes dans un champ politique. Mais que Cellou ne renouvelle pas son cerveau, c'est un problème. Voilà. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا واجعلنا للمتقين إماما. ويكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Nous sommes aujourd'hui le samedi 18 juin 2022. Il est présentement 20 heures passées de 33 minutes en temps universel. C'est du côté de Conakry, c'est la même heure du côté de Kankan, c'est la même heure à Zérékoré, la même heure à Labé. Également, c'est la même heure à Boké, où vous nous recevez présentement. Nous saluons nos compatriotes vivant au Togo, particulièrement ceux de la communauté de Lomé. Nous saluons aussi nos compatriotes vivant en Guinée-Bissau, sans oublier ceux de la Gambie, particulièrement mon frère Kairaba Baldé, qui est un régulier de cette page. C'est 2 heures de plus du côté de la France. Je profite de l'occasion pour saluer Dadé. Je salue toute l'équipe qui se trouve, l'équipe Frappe bien sûr, qui se trouve du côté de la France, à Paris particulièrement. Sans oublier Aïcha Diallo de Lille, celle qui est l'administratrice de la page L'Asso Wallindiral. Elle est également une militante très engagée, une combattante. Je n'oublie pas aussi de saluer nos compatriotes qui sont du côté de New York, où c'est 4 heures de moins présentement. Et sans oublier ceux de Washington DC, ceux de l'Australie, ceux de la Chine qui nous ont fait aussi la remarque que nous les saluions pas. Sans oublier ceux de la Turquie, ils nous ont fait aussi le reproche qu'on ne les salue pas. Où que vous soyez, qui que vous soyez, quand vous êtes en train de regarder cette page qui est Hakkil Faamu Pinal, en synchronisation avec les deux autres pages, c'est-à-dire Toli Modon Ka Tola, qui était la page mère, ensuite la page du FRAPP, Front républicain pour des actions patriotiques, sans oublier la création aussi, et c'est l'info du jour, la création d'une page FRAPP du côté de la France. Nous vous invitons également aussi d'abord à vous abonner à cette page, parce que c'est cette page qui vous donnera les informations du côté de l'Europe. Les amitiés également sont envoyées à ceux qui sont du côté du Sénégal, particulièrement ceux de Dakar. Et nous saluons l'antenne de Dakar, sans oublier ceux de Ziguinchor. Je salue mon oncle Amadou Ba, du côté de, excusez-moi, je voulais ceux de Kaolack. Ziguinchor aussi sont salués, ceux de Casamance sont également salués. Qui que vous soyez, comme j'ai dit, où que vous soyez, vous êtes salués. Texas nous font aussi la remarque. Je suis en train d'émettre présentement du côté de Houston, donc c'est dans le Texas, vous êtes également salués. Ceux de Seattle également sont salués, ceux d'Australie aussi sont salués. Haray musiɓɓe yiɓɓe, ko sari moɗon ko tooli ka ɗerol meɗen ɗo hannde ɗo ko asewe ñande 18 lewru juin. Kuufa Ley, haray mi salmitike ma, ala kala wonɓe ndaarude en fewndo ɗo, haray ɓe salminaama mo kala innde muɗum e yettoore muɗum. Hannde kadi hiɗen heyɗintinde nde jonde ɗo, en yetti non Allah newnanɗo en haray heyɗintinde nde jonde ɗo. Annditen hannde ɗo hiɗen mari toɓɓe ɗiɗi e kuntoy. Toɓɓere meɗen aranere nden, ko wonɗen e yewtude ko fii ko ɓe inni ɗo immersion, o équipe gouvernementale ka yawnoo ka nder nderi leydi Lagine on ton. Bientôt un mois gibi ɓe fuɗɗi ɗum ɗon, ɓe fuɗɗori Zérékoré, ɓe iwriri Zérékoré, ɓe hammi Kankan, ɓe iwi Kankan, ɓe yehi Labe, ɓe iwi Labe. Fewndo ɗo, kañum kadi ɓe ari, ɓe naatiri Basse-Kotto ton. Donc, ko ɗum woni ɓe huuɓintini quatre régions naturelles ji ɗin ɓe arti. Donc, annden ɗon non ɓe rewno Mamou, j'espère que ɓe wawno ndaarde, parce que ko Carrefour ɓe rewno Mamou ɗon. Ɓe waawi yiide dégâts ji ɗi ɓe waɗɗen ɗin. Justement, ko ɗum woni haray non bilan ko ɓe yehi kon ka intérieur, ko ɗum woni ko wonɗen e yewtude ɗo fii muɗum toɓɓere meɗen aranere ɗen. Toɓɓere meɗen ɗimmere nden ko ɗi média traditionnel ji, entendez bien, o média traditionnel, télé mo anndunoɗen on, radio mo anndunoɗen on, influence on ɗon on, rôle mo joui on, haa ka ɗi média sociaux ji ɗo, tawɗi ɗin ko ɗi woni kesi ɗin ɗo, entendez ɗon kañum kadi réseaux sociaux ji ɗin, Facebook, Twitter, Instagram, Snapchat, kala ko annduɗon kon ɗo, et récemment aussi avec TikTok. Ɗi médiaji ɗo, ko ɗi ɗo innetee médias sociaux. Ko ɗum woni médiaji tawɗi ɗin ko e nder jamaa on ɗi woni e iwde. Hari aranun nun, média traditionnel on ko kañum yimɓe seeɗaaɓe wonno informude jamaa on, heɗo ɓen ɗon heɗito ko ɓe wona yewteede kon. Jooni non ko jamaa on woni e yiltitude kañum kadi information en e ɓen ɗon. Jooni non ɗi ɗo ɗiɗi hejjugol majji on, ko honɗum woni rôle, ko honɗum woni impact ko ɗi ɗo ɗiɗi woni e joude jamaa on, wono wonɓe e ndaarude lan ɓen ɗo ni, vous êtes plus de 1500 personnes wonɓe e ndaarude e nombre on kañum kadi aray ƴaway ɗo. Waɗen non jooni étude ko honɗum woni impact ko ɗi ɗo jouata e kala régime tawɗo haray hino e en place, ko ɗum woni laamu wonngu ngun, ko honno laamu ngu woni e hejjitirde ɗi ɗo, ko honno laamu ngu gerirta no huɓindoroo ɗi ɗo, ko honno ɗi ɗo kañum kadi woni e huɓindoraade laamu ngun, maa woni e faldirde laamu ngun, maa ɗum waawa ɗowde laamu ngun. Ko ɗum woni ko yewteten ɗo ka toɓɓere ɗimmere. Toɓɓere tammere nden ko kuntoy toɓɓe no wowɗen non, haray wi'en ɗum ɗon divers mo tawata on. Si Allah newnanii en, en waawi huɓɓitude ɗiɗa fof, en yewti fii majji, en ndaaray ɗum ɗa kadi ko honno haray memirten ton. Ɗum ɗo woni annuye on, ko ɗum woni ko jooɗoduɗen ɗo e muɗum non. Wawni en non waɗude o annuye ɗo o, kanko Allah, haray en torike mo yo newnan e o annuye mo arɗen jooɗoduɗen ɗo, yo newnan e waawen haray tottude ko ko aranɗen ɗo. O waɗanammi, o longinammi kon ko wondi ɓuri hawrude e sawaaba e yewtere an nden ɗo, sabu miɗo waawi anniyaade ko moƴƴi, hunduko kon fura ko boni. Donc haray yo o ɗowanan yewtere nden, o hawrindinammi e sawaaba, o furinammi kon ko ɓuri e feewude e yewtere ɗo. So o waɗini lan ɗum ɗon, o waɗa onon kadi ɓe mi woni e yewtude ɓen, o nanina on no ɓuri e feewirde e nanugol. Heɓon nafa e ko mi woni e yewtude kon, min kadi mi wona heɓa nafa ko mi woni e yewtude kon. Yo Allah sabinɗinan mi waawa battinde e mooɗon ɗo, mi yewtina kon ko tawata nafa en aduna e laakara. Si ɗum ɗon no waɗi, haray yetten Allah, kanko woni haray ko moƴƴi e meɗen, ko kanko woni haray wawɗo on, enen en waawata. En torike mo non ka mbawdi makko ɗon, yo okkor en ɗen doole ɗe waawirte waɗde ɗum. Si ko aksu muɗum non waɗi, ɓay no waawi waɗude, neɗɗo on o timmaata o goo, haray lellite onon wonɓe e ndaarde ɗo, kara nden farjere waɗde, haray ɓoy, haray wurteende ɗon, lellitoɗon kon ko lelli ɗon, fii no jonde meɗen nden ɗo waawa timmirde. Sabu timmugol ngol ko Allah tun woodani, kono hakkille woy seeɗa no ɓuri hakkille wi gooti. Si tawi non kadi haray naa ɗii ɗoo fuu, annditee tun seytaane no waawi yollaade ka yewtere ɗoo, o faljinammi ko mi woni e yewtude kon, hara naa ɗum ɗoo woni anniyo, maa onon o faamina on faamu bonngu, sifa ko feƴƴi ka waɗi ɗoo, ko tawata ko ɗoo wonɗen haray fuɗɗorde yewtere nden. En torike non Allah, yo Allah woɗɗin seytaane e nder jonde meɗen ɗoo, waɗana en jonde barkinaande, o deeƴina en ɓerɗe ɗen, o udditana en hakkille ɗen, o waɗa tawa hara ko ɗen hakkille ɗon ɗowata en ka heɗitagol, hara seytaane on naataali e ɓerɗe ɗen haa duppen ronken nanude moƴƴa ko on tii woni e yewtude ko. Haray non saakitee moƴƴa yewtere nden, wi'en aamiin e hoore ɗum ɗoo. Du'aaji ɗin anndaa ko du'aa hombo jaaboytoo. Aamiin yaa rabbal aalamiin. Donc haray no mi wi'iri non, mi fuɗɗoroo tawa haray waɗugol précision ji e nde yewtere feƴƴunoonde nde wannoɗen ɗoo. Nde tawata, mi anndaa si ko min no mi yewtiri non moƴƴa e si ko woɓɓe goo no naniri non, kono échoji, retourji ari, hay si ɗi ɗuuɗaali, kono quand même, ko maa haray jaaboɗen ɗi, ko maa haray laɓɓinen ɗi moƴƴa. Kon ko tawata kon woɓɓe inni yewtere nde mi waɗi nden nda ñande ko jokki parti UFDG on kon, wondema naa yewtere haanaande yewteede, maa ɗum naa yewtere haanaande yewteede fewndo ɗoo. Pourtant le, ka faamu an ka mi jooɗinoo mi yewti ɗoo, mi innuno, jentoree lan hakkil ka mi woni e yewtude kon. Wota on jentoro lan ɓernde. Miɗo anndi non woɓɓe influence ɓe débat on ko arnooɓe tawti en ka yewtere, ɓe tawata ɓe nanaali fuɗɗoode yewtere nden, ko ɗum ɗon non woni ko satti kon. Tuma goɗɗo ƴetti soɓɓundu e yewtere nden, ronki heɗitaade yewtere nden fof waawa faamude. Ɗum ɗon no waɗa. Donc haray ɓen taw duppuɓe yo ɓe yiltito yewtere an nden, ɓe jentito nde moƴƴa, ɓe ndaara nde gibi nde fuɗɗi haa ka nde lanɗi. Fii yo ɓurtuɓe hay e welande fii, yo ɓe yiltito ɓe ndaara toola pendant plus d'une année wonɗo e yewtude on, fii yo ɓe waawa faamude moƴƴa ko mi yewti kon. Sabu en wi'i ko suntuure jogiɗen ɗo. Ɗen anndi non suntuure, ɗo yo nde rimu, ko nde rimata ɗon kon, en fuɗɗoray taw argol taw ferto. Si en fertike kañum kadi sanken, ko non ino juuti processus o, ɓay ɗen anndi haray connexion ji ɗin ɗuuɗa. Annden tun si goɗɗo ari non tawi en fewndo ka wonɗen e duulaade ɗon, o sikki haray ko ɗum ɗon tun woni jokkuɗen, haray o faamaali. Donc haray yiltite moƴƴa e yewtere nden. Ça c'est deuxièmement, précision kadi mo mi waɗata ɗo on, ko wondema mi innaali ko ɗo jooni koye woni e waɗude. Mi innaali kadi ko Alaji Sellu yo itte fewndo ɗo ni ka place maɓɓe boni ɗon on. Na ɗum mi yiwde. Ko mi woni e yewtude fii muɗum kon, c'est pour les prochaines échéances. Ɗi tawaɗe ɗin kañum kadi no mi wiiri non, en fof en arka aduna ɗo en alaa lottugol. Si feƴƴiiɓe ɗo jooni kamɓe pour X ou Y raison, ko mbaray wonata remplaçant. Donc ko ɗum mi woni e yewtude fii mun. Donc, kala on nannguɗo e duppugol, sikkuɗo aray ko mi woni e wowlude fii Alaji Sellu ko ado en yaade ka présidentielle ji ɗo, c'est soit la personne est de mauvaise foi ou bien la personne a une mauvaise appréciation ko mi yewti ko. Évidemment, on nani o audio mo mi yewtini ɗo, mo tawata on, hiɗen inversude jooni yewtere nden, fuɗɗoreɗen ka divers ji, aren non jooni ƴetten toɓɓere ɗimmere nden si aren ka arane ɗen. Fii yo welu moƴƴa fii. E nani ɗo wi'eteeɗo Akumba, yewtuɗo ɗo, journaliste jo tawɗo saakite moƴƴa yewtere nden, on ne 2000 personnes wonɓe e ndaarde ɗo, mais kono yaññirɗen nde o ɓurirta moƴƴude. Kala naatuɗo hewti ɗo, gawlo gi ko saɗi maa ko tooli. Haray saakito taw yewtere nden, kono nde yaajiri wo nde hewti yimɓe goo kadi ɓureten heɓude nafa e mun, haray gayna e tinna yay. On nani ɗo Monsieur Akumba, ɓe tawata ɓen haray koye tawgol en woni, mi yiltita kadi yewtere nde ɓe yewti nden. Fii en yewtu fii seeɗa Monsieur Akumba ɗo, parce que en yewtay fii médiaji ɗin, yewten non kañum kadi média traditionnel, e yewten non kadi fii média sociaux ji ɗin. Jentee ko Monsieur Akumba yewti ɗo ko. Ce qui est clair, qu'on nous qualifie de militants ou pas, moi je m'en fous. Mais Cellou, il est menacé, tout comme Sidya est menacé, tout comme Kassory est menacé. Mais pourquoi prendre Kassory ? Moi, j'ai mis toute mon énergie sur la CRIEF. Vous en êtes témoin. Bien, oui, mais bien sûr. Si Kassory ne peut pas savoir pratiquement pourquoi il est là-bas, quand est-ce qu'il sera jugé, qu'est-ce qu'on lui reproche pour qu'il prépare sa défense, et que quelqu'un me dise qu'il n'est pas menacé parce qu'il est politique, je regarde l'intéressé avec toute la politesse que mon père m'a léguée, je dis, je ne vous crois pas et je pense que vous êtes de mauvaise foi. Prenez Sidya. Il achète un terrain nu, en suivant les lois de l'époque. Il construit une maison. On vient un beau matin, on lui dit, mets-toi dehors. Quelqu'un me dit que celui-ci n'est pas menacé. Je le regarde avec tout le respect que je lui dois. Je dis, vous êtes de mauvaise foi. Prenez Cellou. Il achète une maison pendant une période où il était complètement harcelé. Moi, j'ai vu le décret qui a attribué la maison à Cellou. Il a été signé sous le magistère de Fodé Bangoura, sauf erreur de ma part. Bien. Et vous savez ce qui était entre un Fodé Bangoura, qu'on appelait gentiment petit président, ouais, et Cellou Dalein, qui venait de quitter son poste, à l'époque, limogé pour faute lourde. Et on vient, on démolit cette maison, alors que la situation, le conflit est pendant devant la juridiction, on démolit cette maison, on lui tend une convocation, vous me dites qu'il n'est pas menacé, mais soyons quand même honnêtes. Qu'il soit Cellou, qu'il soit Damaro, qu'il soit Kassory, mais l'environnement ne leur permet pas de participer au débat économique de façon sereine, de débat politique de façon sereine. Bien. Il faut qu'on se le dise. Vous comprenez ? Maintenant que Cellou trouve un bouc émissaire, c'est tout à fait normal. C'est politiquement correct. Nous sommes dans un champ politique. Mais que Cellou ne renouvelle pas son cerveau, c'est un problème. Je l'ai entendu s'exprimer en pulaar aux États-Unis. Il parle à qui ? Il parle à qui ? Il pense que ce ne sont que des pularophones qui sont dans la salle ? Il faut quand même qu'il accepte de parler aux gens dans la langue qu'ils comprennent. Il peut parler un mauvais anglais, ce n'est pas grave. Il peut parler un mauvais français, ce n'est pas grave. L'essentiel, c'est le message qu'il construit. Bien. Ça, c'est un problème chez lui. Dans le discours politique. La communication politique a toujours été un problème chez Cellou. Bien. Et je pense que ça continue à demeurer. Je finis pour dire qu'on soit d'un camp ou d'un autre, on a intérêt à dire à la transition de revenir sur les bases fondamentales d'une transition. Un colonel a pris le pouvoir en 19 Voilà. Ko ɗun waɗi si mi ekkutini on, hara yimɓe ɓen no habbii ɗoo nii. Ko ɗun waɗi si mi ekkutini en o audio ɗoo. Mi rappela ko Monsieur Akumba Diallo, journaliste ɓe tawɓe ko kotiraaɓe amen ka yewtugol, ko kotiraaɓe buy e meɗen ɗoo. Ɓe tawata déjà ko honɗun ɓe noddata ɓe ka émission maɓɓe ko limier en chef. Kono no woni limier en chef. Woɓɓe haray no habbii ɗoo jooni yo mi ar mi tappa e hoore Freya Kumba ɗoo moƴƴa. Sabu ko ko ɓe sakkiti yewtugol ɗoo wi'ugol ngol wondema communication on ka Alhaji Sellu c'est un problème. Jooni non anndon ɗoo ko mi woni e yewde ɗoo ko miɗo anndi yimɓe waɗay kadi réaction wi ɓuri ngi waɗunoo ngi ka feƴƴi ɗoo. Et je suis très serein. No fuɗɗori non, qu'on me qualifie de militant ou pas, je m'en fous. On anndi wonde ko ma yaltina mesure ji goono ton, si hewti a yewtiray doyi, wonde ara hewta ton kadi yewta jeeja, wonde kadi hewta ton yewta sonka. Ɗiɗo fof no e mo yewtere. En fait, ko fonction mo wonɗa yewtude e muɗum on adoptata attitude maɗa on. Mi wata yewtude ɗo ko welata jama on tun. Si mi yewti ɗo ko welata jama on tun, neeɓata hara mi naatino ka ɓe innata ɗon, qui veut être ami avec tout le monde devient ennemi à lui-même. C'est-à-dire kala faalaaɗo e weldude jama on fof, yaha jooni hara o wonino gaño hoore makko, hara o annda. Faala non e watta yila moƴƴa e nde yewtere nde mi wewti ɗo. Faalaaɗo wonde giɗo jama on fof, neeɓata hara wonino gaño hoore muɗum. Parce que a wata wonde giɗo jama on fof. Surtout non si a faalaama yewtude kon ko tawata woɓɓe faalaaka nande ɗum ɗon hay si ko goonga on. Mi wi'ino en ɗo ñande goo hiɗen mari sonja dambugal ngal woɓɓe rewni e rewrude e muɗum, ko enen woni ngal udditude. Ko faalaɗen nande kon hay si ko fenaande hiɗen yiɗi. Ko en faalaaka nande kon hay si ko goonga en yiɗa. Pourtant le ko ma accen, goɗɗum hay si welataa en nane. Jaɓen kadi ko goonga hay si no welaali en. Si goɗɗum kadi ka welata en wo udditen hakkille ɗen ndaaren, est-ce que ɗum ɗo ko goonga wona ɗe wowlaneede ɗo? Est-ce que ɗum ɗo no gasa? Malheureusement non, ko ko Alpha Condé wi'unoo kon, Guinéen ɓe goo ko plus fenaande nden no tiiɗi, plus fenaande nden no hooleede. Malheureusement, mi faala non yo ɗum ɗon iwu e hoore meɗen, haray wonaali manipuleteeɓe parce que en yewtaama kon ko faalaɗen nanude. E wi'i toɓɓere nde wonɗen yewde ɗo nden ko média traditionnel par rapport e médias sociaux. Ko ɗum woni média traditionnel? Ko ɗii radioji ɗi anndunoɗen e ɗii teleji ɗi anndunoɗen. Par exemple, Lagine, hari ɗen marno radio marnoɗo doole moƴƴa, ɓe inna mo Radio Bananere. Fewndo indépendance on heɓa pet, hari ko Voix de la Révolution. Ko on ɗon utilisano fii yo hakkille jama on, yo ɓe huɓinde. Fewndo révolution on fuɗɗi, ko radio gooto hara Lagine marno e télé gooto. Télé on tawno ko mi nani ɓe inni wo ko Libi jonnuno en, kun ɗum ɗon mi yiltitoto e livre d'histoire ji ɗin mi darta moƴƴa. Woɓɓe inni non, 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 ko mbuuɗi ɗi tawno Lagine heɓi ɗin e kon ko yoɓano fii affaire CBG heɓuno ɗin ɗin. Anndintinen non Lagine tawano e ɗin pays ji attinooɗi heɓude radio e télé dans la sous-région. Hannde ɗo non, han jooni enen RTG ko jogiɗen, han jooni chaîne mo jogiɗen on, ko o RTG ɗon 1 et 2, ko ɗi wona yewtede fii mum comme chaîne nationale. Alors que non influence mo média mari on e nder pays, hino woni tellement fort, so on humpitike budget mo BBC yoɓante on, mo RFI yoɓante on, mo CNN yoɓante on, on taway fayda budget ɗum ɗon on ko wawata ɓatondirde ɗo wo ko budget défense on, armée on. Fii on ɗon e hakkille mooɗon si mbuuɗi no waɗane ɗii ɗoo fof. Ko parce que kala wawɗo manipulugol ma ka hoore, wawa anndude, informa ma, naada goɗɗum e hoore ma, on ɗon o waawi ma maîtrisude. Kala wawɗo jogitaade ɓernde maaɗa nden, waɗina ma ko yurmi kon ko yurmi, ma waɗina ma ko yurmi ko yurma hay si no yurmuno, o añina ma kon ko haanunoɗaa yiɗude hay si no moƴƴanno ma, o yiɗino ma kon ko tawata a faalano ka yiɗde hay si no bonan ma, oɗo o waawi ma maîtrisugol. Voilà pourquoi fii yo welan en fii yewtere nden. So yii CNRD on ɗo mesure mo ɓe waɗi on ɗo e hoore presse on ɗo, o waaway faamude moƴƴa haa honto eɗen duwa wattande yila. Presse on déjà par information ko quatrième pouvoir o innete. Presse on ɓe yewtooɓe ɓen. Fewndo ɓaawo ɗo nun ɓe wi'etenooɓe jeli e gawlo, ɗen anndi hare yahitanooke ɓee ɗo ɓe tawaaka, parce que ko ɓee ɗo waccayno soldaasiiɓe ɓen haa ɓe heɓa cuucal ɓe yaha, gere mo tawno hari ɓe huli yawgol. Jeli ɓen e gawlo ɓen si ƴettiino jimbeeji maɓɓe ɗin e ŋeeŋeeji maɓɓe e tamminji maɓɓe ɗin, si ɓe tappiino ɗi ko faalanooɗo yiltaade gere on o jokkayno. Sabu ambiance mo o reeni on tun. A yi'ay no goɗɗo eno ƴettee conkewal, ngal naata e ɓanndu makko ndun, hara mo reeni o hisata. Gawloojo on wacca mo, sabu kon ko wona wacceede ɗon kon o maaya o anndaali ko wari mo kon. C'est-à-dire hara muuseendi nanngaali mo. Hakke maa ko tawata e mo wacca. Ɗun ɗon le ko temps ancien ji ɗi wonɗen e yewtude fii mun. Aren non jooni e ɗii temps ji fewndiiɗi ɗoo. Anndi ton CNRD on, Maison de la presse mo ɓe ƴetti on, ɓe jonni presse on. Ko honɗun waɗi si ɓe jonniri ɓe ndun suudu njanɗundu ɗon? Ko fii ombingol ɓe kundule ɗen. Anndi ton presse e critiquegol muuɗum. Suudu ndun ndu ɓe jonnaa ɗun ko suudu jaɓaandu juuɗe goɗɗo. Ndu tawata justice établissaali fii wi'ugol ndu suudu ɗoo a jeyaandu. Kono puisque ko kamɓe wonaa e jonneede, ko nafa maɓɓe ɓe yaltaali ɓe wowli fii mun. Ndaaron ɗoo ka leader politique jo piège a ɗoo e nder studio. Ɓe faalanoo nanngude no ɓe geriri ɗon non haa ɓe puusi mo, o waɗi erreur. Ɓe piège mo ɗon haa o bonni ko o bonnaynoo kon. Ɓe récupéré mo hannde ɗoo, il est à la gendarmerie. Je parle d'Aboubacar Souma. Mi faalay on wattu ila moƴƴa anndon ko ko wi'etee média kon. Ko ko ɓe wi'ata kon hunduko ko hendo ko. Sa hendaaki ko, ko naadete ko tawata waawataa yaltude. Goɗɗo non aray jooni ka commentaire ji ɗoo, ma ndaaroyammi oo ɗoo vidéo. Nanga wi'ugol an tigi non tola watta yila, hiɗa wowlude koy, tu es en train de parler trop. Oui, effectivement, si mi yewtaali, ella on himo loorude hakkundeeji meɗen. Frère Akumba oo ɗoo ko journaliste jo tawɗo mi yi'ii himo attaque ɗoo dans certains médias. Parce que yewtere makko nde o yewti nde, nde welaali woɓɓe goo. Wattane yila musiɓɓe. Frère Akumba o ko journaliste jo. Rôle mo woni e jouer on na o militant. O yewtata jama on ko welata ɓe tun, ça c'est un. Même si no anndano proximité makko on e parti on. Kono ko sifanii wona e warrireede, no wona e yanireede ɗoo jooni e mun, haa woɓɓe goo kadi braaki contre meɗen, braaki contre parti UFDG on. Wattane yila. Anndi ton espace fewndo tawno hari Rubi no nder ton, Bantankoy no nder ton, Ahmed Kamara no nder ton, Abdourahmane no nder ton. Hari on tuma RPG ɓe waawano heɓude contrôle e hoore média o. Parce que hari on tuma inneteno parti on, média on hari ko média d'opposition. Parce que Lamine no inna ko militant jo UFR, on tuma Bantanko hari no inne ko militant jo UFDG, même si c'était le plus sage et le plus juste hakkunde maɓɓe on tuma. Ko nde yawrinoo ɗon non haa tawi erreur um fotu kun fanɗu kun si waɗi, hiɓe arde ɓe tappa e on tigi ralle médias sociaux, maa ɗum nodda, yenna on tigi ka antenne ji, ɓe fuɗɗi wiide, mais attendez. Ko onon mi woni e gollande, kaa ko hoore amen mi woni e gollande? Si woɓɓe non fuɗɗi brakagol. Yawoy non haa hannde kadi wonoy half half. Tawi jooni ko feccere opposition, feccere mouvance, ko non yehiroy ɗon haa média on o glisse complètement, hannde kadi o wonoy ka mouvance. Ellaaji goo no waɗde ɗoo dans le jeu politique, dans le landerneau politique. Na wonɓe e waɗde ellaaji ɗi wonɗi e waɗde. Wonde ko woɓɓe e meɗen woni e puusude. Ko ko Akumba woni e waɗde kon fof e no média ɗoo. Mo tawata yahay haa wonde ɓe tappa e hoore makko, parce que ko oɗo média film heddorɗen ɗo, média dariiɗo tawɗo eno jouer rôle makko on de manière objective. Ko gooto woni to wonɗo e wiide défenday ko innetee gouvernement no waɗde, à chaque fois émission no waɗude. Ko mo ɓe innata Mohamed Kaba e wonde o mo ɓe innata Emmanuel. Ko ɓee ɗoo. Anndi to non, so yimɓe ƴetti exemple on ɗo e espace, ko yon anndu fuɗɗortogol no labira. Mais tuma tawi, wonɗo e wowlude ko faalɗon kon, imo wowlude ko tawata kon ko goonga. Ñande o wowloy wo ko tawi naa ko faalɗon kon, hay si naa goonga, hay si ko goonga hannde kadi waɗetee naa goonga, o ella ɗo mi faalaa yo accu. Fii non yon faamu moƴƴa muuseendi an ndin, ko maapinimmi kon e affaire o médias sociaux. Kaka tawi ɗon CNRD on kañum no gerde tous les moyens fii récupérgol médiaji ɗin. Waɗana ɓe toutes les faveurs. Anndi ton ɗo fewndo tawi Mamadi Doumbouya, colonel on. Ɓay o ƴetti laamu ngun ɗo. Ko homɓe o invitunoo ɗo o ƴetti fii ko ara interviewa mo? Abakar Diallo, Moussa Moïse, e jiwo wonnoo ɗon ka RTG. Ɓee ɗoo fow ko hombo woni noomaaka e maɓɓe ɗoo taw? Abakar Diallo. Ko on non tun woni noomaaka taw. E hakkille mooɗon, ko honɗun waɗi si Abakar Diallo noomaaka taw kañun? À votre avis? Ko honɗun waɗi hari fewndo taw coup d'État on waɗi pet? Hari ko Grande Gueule e Mirador wonnoo waɗde concurrence. À tel point que hari si ɓe abordino goɗɗun hannde ɗoo, janngo a yi'ayno no waɗa conséquence muɗun, effet ji muɗun ni. On waɗaali hari on remarque ɗon, à tel point que fewndo tawnoo hari Mohamed Mara no ka émission ton, woɓɓe sikkayno ko Mohamed Mara wonnoo conseil de nun hari CNRD. Tellement que tawi hari ka o wowli goɗɗun woo hannde janngo ɓe waɗay. Ça, nous parlons des médias traditionnels. Anndi ton Alain Foka kadi, ɓay o arii ɗon, entrevue mo ɓe waɗi on, no ɗun ɗon saakitaranoo dans le monde, opinion ji ɗin ka naatunoo e majji ɗon, kon ɗun wannoo effet. Mi waɗa ɗoo non pause, mi yeeto on ɗoo secret. Coup d'État kala si mo waɗude, o reposay e hoore tugaale nay. Coup d'État kala si mo waɗude, si ɗii ɗoo nay ɗi timmaali, coup d'État on o échouay. Ceux qui vont financer l'assaut, ceux qui vont faire l'assaut, ceux qui vont justifier l'assaut et ceux qui feront accepter l'assaut. Ɗii ɗoo nayi ko ɗi timmu. Mi ara e Pular. Waɗooɓe mbuuɗi ɗin fii yo attaque on waɗu, waɗoyooɓe attaque on, aroyooɓe wowla ko honɗun waɗani attaque on, aroyooɓe jaɓina jamaa on ko waɗi attaque on. Les quatre piliers ɗii ɗoo ɗi timmay. E nder non coup d'État kala waɗoowo, a yi'ay ɓee ɗoo on ɓe mi wowli ɗoo, ɓee nayo, yoɓooɓe ɓen fii yo waɗu, yawooɓe waɗa ɓen, immoytooɓe wi'a ɓen hino haanunoo waɗugol e jaɓinooɓe yimɓe ɓen wondema waɗii. Reta non ɗoo non kadi ɓee nayo ɓe mi wowli ɗoo, parce que mi développoyay ɓe jooni. Hino waawi wonde ka gooto e ɓee ɗoo o tawee e ɗiɗi maa tatiiji ɗin, kono impossible mo waawa wonde e ɗii ɗoo nayi. Fii honɗun? Jentitoɗon lan non moƴƴa wo pause mo mi waɗi ɗoo. Parce que so wattana hayla e makko, en bonnay on transition on. Bonnen mo jiɓe ɗen ko honno transition on boniri. Maa ɗun transition goo no fokkiti, ronken anndude ko honno on transition ɗon jaɓɓitorte. Rete non non o pause mo mi waɗi ɗoo, mi insista e makko moƴƴa. Ɗin nayiiji ɗi mi wowlani mo on fii muuɗun ɗoo. Taweteeɗo ko on wonoowo argentier on. Wonoyoowo waɗoowo opération on. Immoytooɗo e nder mediyaaji ɗin wowla, inna ɗun ɗoo on waɗaama, ko menen ɗun ɗoo waɗanaa. E jaɓinoyooɓe jamaa on wondema ko ko waɗi ɗoo ko maa accepté ɗun ɗoo no moƴƴi, ko maa yahe e mun. Mi yewta on ɗoo ko no CNRD on waɗiri ɗii ɗoo. On faamay non ɗoo, yi'on anndon, dernier on ɗoo, rôle makko on, se wattanaali non ko ɗoo bonata. Waɗooɓe muraadu ndun, si mi inni wona e ɗiɗo maa tato, mais jamais nayo, ko parce que a waawataa wonde militaire jo, tawoowo ko an finansata aalaaji ɗin, yeerteteeɗi ɗin e muuɗum. Ko an yaltoyta kadi justifia, wonoya kadi on média waɗoyoowo ɗum. Si coup d'État on waɗii, ndaaron mo ɗoo no waɗiri non. Jonnooɓe mbuuɗi ɗin, fiyankaa si goɗɗo barmi, motiva ɓe inna so réussi, ko ɗii ɗoo jonnote ɗen, ko ɓee ɗoo woni argentier ɓen. Quel que soit hay si frustration no e nder caserne maa e nder armée, tant que ɓe heɓaali ɓen innooɓe hino ɗoo ɗii mbuuɗi ɓaawo mo, so waɗii ko ɗii ɗoo min jonnata on, ɓe yaataa ɓe waɗa. Parce que ko haano ɗon faamugol, waɗoowo coup d'État, naa wonɓe ɓen tun ka nder armée waɗata coup d'État. Mercenaire ɓe tawetee nder mum, force d'appui kadi tawetee nder mum, milice ɓe tawetee nder muɗum. Ɓe fow non goy ɓe ɓornoto tenue ñande waɗata. Ko tuma lannoyi non tenueji ɗin non ɓortee, addanooɓe ɓen yalta, heddoo non wonnooɓe nder ton ɓe. Pour exemple, ndaaree ɗoo Michel Lama, nde wayruɗon mo yiigol. Ma woɓɓe goo ñande ko o waɗunoo, naadanoyo ɓen ka kaso, ɗo wiide kon ɗum naado e Ali en ka nder kaso. Ko parce que finansunooɓe ɓen gaynii finansude ko finansetee kon, ko waɗetee kon lannii hannde kadi non, ils vont faire face à la réalité. Yaltooɓe ɓen non justifia ko politicien ɓe ɓen tawɓe ɓen ɓe yi'ii goɗɗum soppaama, maa ɓe yi'ii goɗɗum nanngaama, ɓe yi'ii goɗɗum fellaama ko tawata ɓe anndi ko kamɓe haani hennagol. Ɗum no wayi sa yehii waaño, a immini bareeru maa ndun, ndu yehi ndu nanngoyi ko ndu nanngi kon, kayru ndu hirsataa. Ko ndu yehi ndu nanngorani, naa goy kadi fiyo ndu ñaamu ɗum ɗon, kono ndu anndi si ndu addii ndu jonnitii jom mayru, jom mayru jonnoyay ndu ƴi'e ɗen kiikiiɗe. Kayru goy naa ko nanngaa kon ndu faalaa. Kono hindu anndi ko ndu nanngi kon ɗum ɗon, si ndu jonnaali jom muuɗum, hannde kadi ndu heɓataa ko ndu ñaamoya kiikiiɗe. Ko Pulal non mi yewti on non. Hannde kadi non aroyoowo on non justifia ɗum ɗon. Ko ɓeynguure nden ɓe wi'oyoo ɓe non ko ko addaa ɗoo ko fii yo men ñaamu, ko menen waɗanaa. Ça, c'est les politiques dans le cadre espèce mo moni on e yewtude ɗoo. Ko politicien ɓe ɓen ɓe anndi ɓe waɗuɓe ɗum ɗoo, naa kamɓe laamoytoo. Déjà eɓe hawji yo ɓen iw ɗon, ko ɓee ɗoo non aroyta justifia. E nder cadre espèce on ɗoo, on ndaari Monsieur Lansana Kouyaté ka wowluno RFI. Au même moment hari Monsieur Cellou Dalein no yewtira ɗaa, Monsieur Sidia no wowla ɗaa. Ko ɓee ɗoo arata justifia ɗum on. Mais au même moment ndaaron presse on non, mi itta pause on. Ɓe yawno ɓe naati ka quartier ji, ɓe interviewi yimɓe. O coup d'État waɗuɗo ɗoo, ko honno o waɗiri? Est-ce que hiɗon tawti? Ko ɓee ɗoo non yewtata ɓen yimɓe ɗon ɓe ɓe suɓotoo, ɓe ndaara kadi nokkuule ka ɓe anndi ɗon, ɓe hollay jamaa wondema ɓee ɗoo no weltori, ko ɓee ɗoo ɓe yahata e mum. Ko ɓee ɗoo justifiyata. Hari ko maa waɗa, hari men ronki, hari men sonjike. Tuma non ɗum ɗoo justifia, presse on non récupéra ɗum ɗoo, ko ɓee ɗoo non hannde kadi non jaɓinta luttuɓen. Ɓee ɗaa yalti justifie ko waɗi kon. Ɓee ɗaa non iwtiroya ɓaawo jaɓinoya non luttuɓen. O yii quartier kaarijo e kaarijo tawti, o yii ɓee ɗoo e ɓee ɗoo tawti, jaɓen. Ko ɗum ɗoo moƴƴani en, yahen yeeso. Au même moment, haray no woodi militaire ɓe faalaaɓe force de situation on. Kono ɓe yiiri jamaa on, ɓe yii presse on, national et international, jaɓii ɗum ɗoo, ɓe accepta. Voilà les quatre procédures. Hannde ɗoo non, o presse ɗoo tawɗo on ko o woni média traditionnel. Si tawi Monsieur Akumba e hoore ko o wowli ko moƴƴi kon fow, e nder yewtere makko nden, tawi woɓɓe ko woni e suutude ko parce que mo wi'i Alaji Sellu duwanooka wowlude pulal, c'est que vous avez très mal fait la lecture. Et vous êtes en train de desservir mo wonɗon e wi'ude on ɗon servude. Yewtere nden non mi fewtinaande ɗoo hay gooto en particulier. Ko daande doloke mi taƴi. Ko mi yewti kon non ɗoo kañum kadi, jooɗee onon tigi ndaara non hoore mon ko moni e yewde kon. Hara on naniraali lan ɓernde, parce que on wowlii goɗɗum, o waawataa yiltitaade sans o. Fii non yo welu fii, mi waɗa ɗoo non kadi pause un ɗoo e mi continue de. Barack Obama, fewndo wonno waɗde élection, innde makko nden ko Barack Hussein Obama. Mais puisque contexte mo wonno on e muɗum, ɓe wonno adressaade ɓe, o faalaa ɓen on tuma yo hendo vote mum on, o débarrassino taw e révérendjo goo tawnooɗo en mo anndira wongol ko dur. O diri on église ɗon. Way wa si awa o diri dey kañum chrétien ɓe ɓen. Alors que en réalité, ko on révérendjo ɗon tawɗo emo anndira kanko ko noirjo, donc ko cause noire ɓe ɓen woni e défendude. O diri on ɗon taw. Mais au même moment, équipe de campagne makko on no yaade hakkunde ɓaleeɓe ɓen yeetooɓe, wakkiloɗen enen kadi ko ɗo wonata premier noir mo wonɗen élisude. Anndi ton ɗo non ka motion, Barack Obama na o ɓaleejo go entièrement, ko o métisjo. Ko baabe makko woni ɓaleejo, neene makko ko portoojo. Mais o immini o yehiri senngo baabala makko on, o immini woɓɓe ɓen yehi yewti e innde makko, ɓe inni oo ɗoo ko ɓaleejo meɗen on, enen kadi wallitoɗen oo ɗoo. O joué ɗum ɗon, kanko o yaltaali o wowli. Woɓɓe yalti yewtani mo ɗum ɗon. O suuɗi kadi nde innde makko Hussein ɗa. Haa électionji ɗin lanni. Ko ñande o immotono o wondira, o inna min Barack Hussein Obama, ko nden ñande médiaji ɗin déjà yaltini innde makko nden, alors que ɓe annduno nden innde ɗon. À votre avis, ko honɗum ɓe suuɗiri innde makko nden? Parce que ɓe faalno mo wallude. Ɓe faalano yo ar o hewta ka laamu, ko ko golletee e muɗum non. Ɗananen ko mi yewti on fii mun ko coup d'état. Awa kadi le même principe kañum kadi si innama kadi ka coup constitutionnel, ma ɗum à la voie légale ardiroowo ka laamu on, ɗiɗo kadi tati tawete. Militanɓe ɓen e lobbyji ɗin finansay on tigi. O yaha o waɗa électionji makko ɗin. O heɓoya ɓen justifiyooɓe wondema ko oɗo duwa laamaade. O heɓoya ɓen jaɓinoyooɓe tuma o laamoyi wondema wallitoyoɗen oɗo. Ça, c'est les quatre principes. Laamu kala no reposer e hoore ɗiɗo. Si anno wonɗo e ɗaɓɓude laamu ngun, woni e innde ma, woni e innde goɗɗo, o nangi wi'ugol o cippiray ɓee ɗoo, c'est que déjà emo fallude ma. Parce que ɓee ɗoo naa ɓe ennemi ɓe ma, ko collaborateur ɓe ma. Si a geri a nangondiri e ɓee ɗoo, hay a hewtaali taw ka laamu, ma goɗɗo nangi nangondirgol e ɓee ɗoo, c'est pas bien. Anndi ton non, au même moment CNRD kañum no ndaarde ko honno ñencirta, ko honno soodirta ɗi presseji ɗoo. Le seul média heddii ɗon, taw ɗon ino résistude. Je ne parle pas de nostalgie. Wallinen ɓen ɗo. Je parle des émissions tawɗi ɗin, hiɗi mari grande écoute ji tawɗi ɗin, hiɗi woni kadi ka médias sociaux ji, parce que ko honɗum woni force ɗii ɗoo on? Ko ko tawi kon hiɓe ka médias sociaux, fuɗɗoɗen ɗon non fii médias sociaux. Ko honɗum woni médias sociaux? Ko ɗii tawooji ɗin ɗa waawi jooɗaade ka suudu ma, si tawi o média ɗa kañum ko contrôlé, ko corrompu, ko injuste, an ka ɗa waawi uddude kun caméra on ma sifa no mo woni e waɗirde ɗoo ni, adresse oɗa à 5000, 6000, 8000 personnes. Hanki ngo yi discours Sonko on. 50 000 personnes wonnooɓe mo e ndaarude live, hara na ndaaroyooɓe ɓe mon après. Donc en anndi si tawi hara ɗi média traditionnel ji ɗa ɗi wonino quatrième pouvoir, cinquième pouvoir goo kadi créyike, ko ɗum woni ɗi médias sociaux ji ɗo. Tawɗi ɓeeɗa ɓe waawi wonde bimbi ɓe ñalla fenugol. Kiikiiɗe goɗɗo ara ya udditoya caméra o makko ɗum démonta pièce par pièce ko ɓe wowli kon fof. Jamaa on nana ɗum ɗon faama. Nden yewtere ɗon nde hewtoya nokkeli goo ka tawata on chaîne ɗon o alaa ɗuma couverture ɗon. Hannde ɗo siɗa huɓɓini radio Conakry. Calculi ko radio on ɗon on ko zone hombo o couvrata, ko homɓe nanata. Calcula non si a lansi ɗo caméra ma hiɗa waɗde direct. On direct ko yimɓe njelo o yahata o hewtoya. Anndi ton ɗo non, ko ɗi médias sociaux ji waawi liɓude dictateur ɓe. Hosni Mubarak, ko ɗi médias sociaux ji waawi mo dartaade. Place Tahrir. Wonɗo on Tunisie, Ko ɗii ɗoo waawi mo liɓude. Ainsi de suite, printemps arabe waɗɗo on fow, Bouteflika, ɓee ɗoo on fow kañum kadi, ko ɗii média traditionnel ji ɗoo waawi ɓe dartaade. El Béchir tigi, ka wiyetee ɗoo kanko kadi ko militaire jo, ko wiyetee ɗoo ko dictateur jo, ko ɗii waawi mo liɓude. Libi kam mi wolanta en ɗum non, parce que en heɓoyay soɓɓundu goo kan ndu yewtoyten fii Libi on, ko honɗum kadi woni impact, ko honno Libi kañum kadi Kadhafi waawira liɓireede. Parce que hannde ɗoo fow no yi'ude ko OTAN waɗi kon e hoore Libi. Kono jamaa on yi'aali ko honɗum militant ɓe ɓen tigi, citoyen ɓe Libyen ɓe ɓen, ko honɗum ɓe joué e hoore makko. Donc wattanen non yila moƴƴa. Ko ɗum si min non yewtere nde mi yewta nden, nde welataa on ngoy ka nanugol. Parce que naa ko faaloɗon woɓɓe e mooɗon ko mi woni e yewtude. Kono so on jooɗike moƴƴa, on taskike, on ndaari ko mi woni on e yewtude ɗoo ko, on yi'ay goonga on e nder mum. Continue non fii Barack Obama on. Ko nde yawnoo haa o hendi laamu ngu, si on tuma non o fuɗɗii non anndinde qui il est en réalité. Mais est-ce que on suivi discours makko ñande o imminoo o ari Égypte? Ɓay o ari o hewti Égypte, ko honno o gerdirno? Ɓay o ari ka Égyptien ɓe ɓen ɗon, ko atii ɓe taw waɗugol. Ɗaari o débarrassinoke, o suuɗino innde makko nden Hussein on. O suuɗino wondema taw hay e fewndo o wonno ko Indonésie, ka ko wonno ko Malaisie. O yawno o janngi e nder école, tawnooɗo ko Qur'an janngetee e nder ton. Déjà innde makko on tigi Barack on, ko innde julɗo. Hussein on ko tawaynoo ɗum ɗon on fellitanay kala. Kono himo revendica plus senngo makko porto on, senngo makko chrétien on, idi senngo makko julɗo on. Mais ɓay o ari o hewti ka université, ka ari o hewti discours makko mo waɗno on Égypte ɗon. Ko o adori taw ko hiwragol ɓe, ko wi'ugol ɓe, "Assalamu aleykum." Ɓay o wowli on "Assalamu aleykum" ɗon, ko honɗum ɗum waɗunoo? Jamaa on hakkille maɓɓe ɗen taw udditanii e jentitagol mo. Parce que ɓe heɓi proximité e ko woni e waɗude ko. O yewta ɓe, fii yo ɓe wonu concerné. Mais est-ce que ko ɗum o waɗno fewndo ka wonno hendaade laamu ngu? Est-ce que o waɗno discours fewndo tawno détracteur ɓe makko ɓen hino yaltude nanga wi'ugol, "Sen élisi on élisi ɓaleejo, sen élisi on élisi ɗum arabuujo, sen élisi o," parce que eɗon anndi kanko e McCain. Yahee tappon Google. Campagne mo McCain wonno waɗde on. O arno e gymnase on, debbo lanndii mo, inni ɗa yahde ɗo waɗoygol ɗo concurrence, an e arabuujo. Ko honno yi'irɗaa ɗum ɗo e contexte mo tawata fewndo ɗo affaire terrorisme, ɓe gerdude e ɓe terroriste ɓe, ɓe liɓanii en ɗi étage ji ɗo ɗiɗi non? Ndaaree ɗon non contexte on mo tawata Barack Obama no yaltude no waɗde campagne on tuma. O yaltina ɗum on tuma côté makko kanko o wondema mo mari lien ji julɗo. Impact ko ɗum ɗon waɗata si ɓeeɗa kañum hendike. E Pullo Fuuta ɓe wi'ay si goɗɗo no ɗaɓɓude ma wota kosu. Si ɗa sammeede wota nangu kosugol. Ko ko Monsieur Akumba yewti ɗo, on naniraali mo nanirgol go'o go'o taw anndita ko journaliste jo woni e yewtude. O yewtata ko faala ɗon kon tun. Deuxièmement, e tawi ko journaliste jo, ko ma o protége kadi intégrité makko on e crédibilité makko on. Parce que si tawi kanko tuma o ƴetti yewtere nde woy mo taxeede innegol, c'est un militant qui parle, no annda déjà ko kanko wonno candidat potentiel Gaawal. Jooni non yo ƴettu yewtere nden, kanko o yewta ko moƴƴi kon tun e hoore Alaji Sellu, heɓata kun tuukun tuso kun, kun o yaltinta ton taw kun kadi ko goonga on. Onon ko o yewti o waɗi kon fow ɗum ɗon fof o yiyaali, on nanaali, ko kun ɗa wona e suuteede, inne ko pullo fii ɓay mo wi'i Alaji Sellu o ta wowlu pulal, o duwanoo ka wowlude ɗum, c'est un complexe. Vous êtes plus complexé que lui. Parce que en réalité, si vous êtes juste, on waɗayno hoore mooɗon place kañum journaliste jon ɗon. Commentaire ji ɗi Frère Kumba waɗata ɗin e nder émission on ɗon, y a personne e maɓɓe kamɓe on fow ɗon waɗoowo sifa ɗin commentaire ji. Tawɗi ko ɗi juste. D'ailleurs, kanko ko ɓurata hulɓinde ton taw yimɓe ɓen fii Alaji Sellu. Personne ne le fait. Hay cellule de communication Alaji Sellu. Tuma non mi yi'i proche ɓe maɓɓe goo no immoo kañum tigi inna ko jaabagol on ɗon. C'est qu'ils sont plus nuisibles que wonɓe e piirideede e muɗum on. Yaafoɗon lan non ɗo. Parce que ko ma tutten goonga on yewtindiranen mo. Certes que ko inetee kon goonga, c'est relatif. Goonga an on no waawi wonde na goonga ma an. No woniri non goonga ma on no waawi wonde na goonga an. Kono ko wi'etee goonga on tigi, nanuɗo mo wo lutti so jaɓa e so saloto, kono goonga on reste toujours goonga. Journaliste jo na communicant. Hay si o waɗay ko ma kadi o préserva kadi intégrité makko e crédibilité makko, na onon woni mo yoɓude. Na ko faalɗon kon o wolta. No woni non min kadi na goɗɗo on lan yoɓde, na ko mi faala ɗon ko mi yewta. Ko ko mi tanƴini ko miɗo hawdi e saaba, ko ɗum woni e wowlude. Si tawi non mi yewti ko welaali ma, annditu ñande goo mi yewtino ko welay ma. Ta nangu yanugol e hoore an nii tun parce que mi wowli ko welaali ma. Habboyo, ñande goo kay mi wowloyayno gasa ko weloyay ma. Mais hannde ngii agressivité wi wonngii ɗoo par certains militants tawɓe, kamɓe si wowlaama ko tawi ɓe faalaaka kon no waɗeede way si o parti kañum ko o kaamilu, kanko alaa nder ton ko fayjete e nder makko. Maa ɗum leaderjo parti on kanko ko annabaajo, kanko o heɓataa ko aali e nder makko. Giɗo ma na yettotooɗo ma hiɗa labaa on tun. Wi'oowo ma an hiɗa timbiri ɗo fof on d'ailleurs ko gaño ma non. Parce que giɗo ma on, na yo yeetano ma moƴƴi ɗin e ma. Ɗin ɗon hiɗa anndi ɗi déjà ɗi moƴƴi, toro Allah yo Allah ñiiɓinane ɗi. Ko yo yeeto ma ɗin ɗi marɗaa ellaaji, fiya gollu e majji. Ko ɗum ɗon améliorétoɗaa yaara yeeso. Donc ɓe wonɓe nangude ɗo wattirgol yewtere nden par émotion. Min ko mi pullo, ko ma mi defanda pulloyaagal an ngal. Ko an woni e sonjude non pulloyaagal maaɗa ngal. Alpha Condé ko maninkaajo sen sen. Kono nde wonno ɗaɓɓude laamu ngun ko soso wonno e wowlude. Fii on ɗum haɗi o wowla maninkaare makko nden hay si nde aali. Fii on ɗum o arno o faamini kanko ko sosojo, discours ji makko ɗi woni e waɗde ɗin fof ko soso wonno e wowlude. Il n'est pas le meilleur exemple, certes, mais ko fii en wi'u mi woni on e jonnirande exemple ji. C'est-à-dire politique na diina. Na ka tawata, ok, ko ya jaɓu no woniri non ko daaluyee Allah. Na non. On s'adapte à la réalité. Ko terrain on woni e yarde, ko non adaptortoɗaa e mum. C'est-à-dire, sa immike bimbi a tawi naange ko ɗon nge fuɗiri, ko ɗon fewtirta juula. Sa finoyi non a tawi kadi ko ɗon nge woniri, na parce que a changi pays, toujours ko ɗon fewtirta juula. Ko Kaaba wonɗaa fokkitude. Sengo kala ka suudu Kaaba ndu woniri, ko ɗon fewtirta. J'ai non l'impression ɗo woɓɓe no woodi, si suudu Kaaba ndun wontiri ɗo, ɓay tun naangen ko ɗon nge fuɗiri, ko ɗon ɓe fewtata kamɓe. Mais c'est hallucinant quand même. Donc, annde médiaji ɗin, fewndo ka CNRD woni e soodude ɗo. Médiaji ɗin, traditionnel ji ɗin, médiaji heddiiɗi no woni ɗo debout, ko ɗi médiaji ɗi wonɗon yiide yeeso mooɗon ɗo. Ɗi arooji ɗo yaltintina goonga on, taw ɗon ko on ɗon ɓeyɗa woni e suuɗude. Parce que ko ko innetee média kon no mari ko ɓe innata ko ligne éditoriale. Ɓe mari kadi ko wiyetee ko règle ji en journalisme. Ɗi tawata sa waɗi ɗi ko HAC o woni e arde. Haute Autorité de la Communication, ɓe ara ɓe inna ko ko waɗɗa ɗo duwaka, ɓe suspenda ma. Ma ɗum ko innetee crédibilité maɗa on, une fois tun a tooñiraama wi'ugol ko a militant jo, hannde kadi a perdi ko innetee statut on journaliste jo. Wona communicant, wona hara na crédible, a fuɗɗo wolde tun ɓe na on ko militant jo kaarijo woni e yewtude. Ono non on confonday non on aroowo jooɗo yewta ɗum ɗon, e on tawɗo on ko engagé ɗo comme communicant parti o yewtu moƴƴi ɗin tun e parti o. Non, ça ne marche pas comme ça. Hay ɓen communicant ɓe parti on, no ton goɗɗi goo si ɓe yewtama ɓe wolɗi, ɓe duwa wiide ɗum ɗo nani yewtirten, ma ɗum ɗo duwaka. Donc, encore une fois, o responsable, ma ɓe responsable, wonɓe e innde parti on, wonɓe e yaltude inna eno justifiede wondema ko Alaji Sellu waɗi kon ka discours ɗa, ko ɓe yewti ɗon ko no moƴƴi on faayi. On fankude non ɗon no ɓurno, acciton ɗon haala kan ka feƴƴa, parce que yewtuɗo no waawi yewtoyde kadi haala goo. Ɓe yiiti e baskotieɓe ɓen, ɓe inni ɗon womama, ɗum ɗon ka wowlaaka fii muɗum. Ko ɗum ɗa yewta fii muɗum, pourquoi? Si vous êtes juste, awa hanno kadi wowlon fii ɗum ɗon, apprécie on ɗum ɗon kadi awa. Kanko anndi ton ko pullo wowluno. Si tawno ko soosoojo ma maninkaajo yewtuno inni o duwano ka wolde pular, ɗum ɗon kadi haray no marno sens mum goo. Ko ɗum si mi inni goonga on, mo waawa wonande lan min ko goonga sengo am, mais an hara wonanaali ma goonga. Donc, accee koye kereloy ɗon nanngugol wi'ugol on hollay woni pulloyaagal mooɗon fewndo ɗo, ke wondema kala mo waɗa ɗum ko complexe o woni e waɗude. Non, c'est pas un complexe, c'est une ouverture envers les autres. Ɓen ɗon non kadi ɓay neɗɗo on ko ndaarolgal, si a holli a teddinii ko fii maɓɓe kon, kamɓe kadi ɓe teddinay jooni fii ko maaɗa kon. Mais si a waɗii an ko ko maaɗa kon ko yo toowu, awa ko ɗum woni ko ɓe luttuɓe ɓen kañum ko yo uno ko maɓɓe kon. C'est la lecture qui pourra sortir. Parce que koye cippiro wona ɗo ni. Si ɓeeɗa no ɗaɓɓude ella on ɓurkun fanɗude kun tun, kun waɗeten kun, ɓe heɓa no ɓe rewira e makkun, ta jonnuɓe kun ella on. Accitu ɗon, ok, feƴƴa. Sa yahoyi jooni, no mi wiiri non, no mi jonni on exemple Barack Obama. Tuma yawɗa tawɗa jooni a hewtoyi ka faalaɗa ɗum, on tuma ko an anndi ko honɗum waɗoyta. Mais ɗo ya yaade hewtoya ɗum, pourquoi hiɗa nanngude e hollugol anniyeeji ma taw hay a hewtaali ɗum? D'ailleurs, taw y a quelque chose qui m'inquiète là. Miɗo anndi kadi na min tun mari o inquiétude. Jooni o parti ɗo kanko, o waɗiri ni o hewtaali taw ka laamu. Ñande non o yewti ka laamu hara o hendike non jooni tous les pouvoirs. Ko honno comportoto si tawi kanko o yettaaki goonga? Ma militant ɓe parti on si ɓe yettaaki goonga, haray ko honto fokkituɗen? Hiɗen combatude dictature. Hiɗen wiide on est là pour la liberté d'expression. Mais wowluɗo wo ko yo ɗannine. Haray ko honto fokkita? Haray est-ce qu'on est en train de donner une bonne image? Est-ce qu'on est en train de rassurer? La réponse est non, on n'est pas en train de rassurer. Jaɓen, yewteɗen ko yiɗɗen e ko añuɗen. Ko ɗum Allah waɗini noppi ɗiɗi. Mais o waɗi hunduko gooto, wowlen seeɗa. Wowlen kadi ko feewi. Ko ɗum wayi si ɗenngal alaa ƴiyal, kañum ko huyde. Kono ka nde nangi wo ka nde nangi, jokkay. Donc, accee ɓay hara na en juuti yewtere nden, yaafoɗon lan. No mi wi'iri non, ko toɓɓe ɗiɗi marɗen. Nde toɓɓere arande nde mi yewti ɗoo, mi alaa commentude nde moƴƴa ɓuri ko mi yewɗo. Parce que déjà nde ƴettii tan ɓuri ko ɗum annaa kon. Akumba n'est pas la cible. Ko Akumba yewti kon, ko droit ma an yaltugol wi'a ko ɗum anni kon, c'est pas bien. Mais accee de grâce, s'il te plaît. Taw nangu faamingol ɗo, ɗo yaltinde, ɗo yiɗi fii pulaaku ngon ɓuri pulaaku. On n'est pas plus royaliste que le roi. Alaji Sellu ko yalti yewti ɗon kon ko pulal ɓe yewti. Ɓe anndi kadi ɓe ɓe yewti ɓen ko fulɓe, ko ɓen ɓurnoo ɗuuɗude ka nder salle nder ton. Mais nden ñande ka nder salle ɗon, naa fulɓe tun ɓe tanƴininoo argol nder ton. Donc si goɗɗo yalti inni ɗum ɗo yo ɓe maru ɗum ɗon taw, wota on ƴettu ɗum extrapolon ɗum waɗon ɗum way si a waray nandi ko crime. Nane yewtere nden feƴƴe, njahen yeeso tawi nangude déjà tiiɗingol. Parce que kono nde yewtira nde commenta o nde wonirta problème. Mi faalno ka yarde yewta fii mayre ɗo. Mais ko parce que tun nde tawa e ɗi divers ji ɗo, ka wonɗe yewde fii rôle ɗi médias sociaux ji ɗo, min ko ɗi mi mari ɗo ko mi faala yewde. Ɗin no médias sociaux ji ko non. Ko en anndu ɗo hannde ɗen mari o cinquième pouvoir ɗo, tawɗo sen gollitiri mo, ɗe waawi dartaade CNRD ko ɓe woni e waɗde kon. Gollitiren o fii ɓannugol yimɓe ɓen rassura ɓe. Waɗen politique meɗen, hare nanngaali wi'ugol ɓee ko ɓee, ɓee ko ɓee. D'ailleurs, ko wonɗen e waɗude ɗo hollata qu'il y a une différence entre pullo, soso e maninka. Tuma tawi si oo ɗoo wowli nde yewtere ɗo, nde nanngete extrapolegol. Frère Akumba wowli ari ko maa o ɗaɓɓa kun tuukun, kun o heɓata ton taw kun en réalité na tuukun. So wowli kun ɗon, kon ɗum kun commentirte, kon ɗum kun yeyirta haa e ho responsable ɓe nanngata wi'ugol wondema o tey parce que on ko wowli ɗon. Je ne nomme personne. Mais annde hannde ɗo onon wonɓe takko Alaji Sellu ɓen, woɓɓe e mon ko onon woni e fallude Alaji Sellu. Parce que on alaa waɗude ɗin communication ji tawooji ɗi waaway wallitaade. Tuma tawi si ella on waɗi, jaɓe ella on, on passe à autre chose. Ça passe. Mais tuma tawi no nanngude stagnegol, nannge wenjegol, pooɗondire. Hannde ɗo la priorité ko jogiɗe kon, y a la journée du 23 qui profile à l'horizon. Fuɗɗoɗen ɗo non premier point meɗen on. O point taw ɗon ɗo en wii ko immersion mo ɓe yehi on ɓe waɗi intérieur. Justement, ko honɗum naɓi ɓe intérieur, en yewtino ko honɗum wonno intention ji ɗi ɓe mari ɗin. Yawgol non profita ɗo intérieur to yaa économise mbuuɗi. Mais en même temps, kañum kadi o coup mo ɓe fonduno ɗo e mum mo bonnituɗen fii muɗum tawi ɗon ɓe woni déstabilisé. Mais ɓe wona en contact avec le public parce que ɓe anndi ɗi médias sociaux ji ɗo déstabilise ɓe. Ɓe yaha ɓe annda jamaa on ko honɗum maapori, ɓe heɓa no ɓe fodira ɓe kon ko tawata ɓe waataano waɗde ka média traditionnel ji. Ils se sont mis en contact avec le public. Ko honno no woni bilan on immersion ɗo? Nde kamɓe ɓe yaltinoya ko tawata ko woni positif, enen yaltinen ko woni kon négatif, ko ɓe woni e suuɗude kon. En taw anndon ɗo ni caisse ji ɗin intérieur ton, ka préfecture ji e ka commune ji ɓe yehi ɓe vidéo ɗi complètement. E yewtino nde ñande ka lanitoɗen direct meɗen on, wondema copie ji examen on, tellement que tawi caisse ji ɗin ko vide, ɓe waawaali heɓude suffisamment de copie fii jonnugol candidat ɓe ɓen. Anndi ton non mairie ji ɗin fewndo ɗo no woodi nokkeeli goo ka ɓe alaa waawde yaade ɓe hoccoya ñooge. Fewndo ɗo ni garde commune o ɓe alaa heɓude ɗo ni mbuuɗi ka ɓe yoɓa ɓen. Tellement que tawi caisse ji ɗin ɗi woni vide. Anndi ton non caisse ji ɗin no fermaagoy. C'est-à-dire budget ji ɓee ɗo ɗi commune ji ɗin wano Conakry. Budget ji maɓɓe ɗin caisse on hino ferma. Compte ji maɓɓe ɗin no gela, je veux dire. Jooni non ko compte ji gelaaɗi ɗin ɗoo ɗi tawata fow ko kamɓe woni e hendaade kooka. Ko ɗoo non tawi hay ɗoo ɓe alaa mbuuɗi. O yi'ay non dans les jours à venir, piiji no manka tuma ɗi examen ji lanni ɗoo, piiji no manka e nder préfecture ji ɗin, tawa c'est basique woɓɓe hara yoɓaaka. Lande fe on ɗoo ni ko fonctionnaire ɓe jelo woni ɗoo ni yoɓaaka. Tawɓe ko wonɓe gollande fonction publique, médecin ɓe, militaire ɓe ɓen tigi no woodi ɓe yoɓaaka e maɓɓe fewndo. E wowlata kam fii retraité e pensionnat. O wiide ko honɗum waɗiri ɗo si ɓe étudiant ɓe ɗo mbuuɗi maɓɓe ɗin waawaa ka naɓeede. E woɓɓe ça fait 6 mois ɓe hendaaki ɗin mbuuɗi maɓɓe ɗo. Woɓɓe déjà fuɗɗinoke arde vacances, alors que mbuuɗi maɓɓe ɗin ɗi yoɓaaka. Parce que ɓe yehi ɓe vidi caisse ji ɗin fof, ko ɗum ɗo woni première conséquence taw immersion on. Deuxième conséquence immersion on, pendant que ɓe yawno intérieur, piiji buy duwanooɗi tournude Conakry ɗi tourniraali no duwiraano. Pays on no accida e hoore makko, no wayi tun wa si goɗɗo diri e volant otowal, accitingal ngal ilude. Goɗɗo alaa ka volant wonɗo e guidude. Woɓɓe ɓen Conakry no anndi ɓuri mi ko mo woni e yewtude ɗo fii muɗum ko. Fii affaire ɗi passeport ji hannde ɗo, carte d'identité ji moƴƴingol. Document hay waɗugol fii extrait de naissance. Le plus simple, ma waɗugol immatriculation otowal. Hannde ɗo o yiɗi accident ji waɗɗi ɗin, qui constitue aussi troisième point on non conséquence ji ɗi immersion ji ɗo. Bilan maɓɓe on ɗo ɓe wari yimɓe njelo e ko ɓe yehi kon intérieur ɗo. Yimɓe njelo mayi e ko ko ɓe yehi ɗo. Sabu abandon ji ɗi ɓe accitiri capital on, ma o cortège maɓɓe ɗo ko warori yimɓe. Ko ɗii ɗo duwaɗen yewtude fii mum. Conséquence ko ɓe immi ɓe acciti pays on kon ɓe yehi, ɗo e ɓe kippu ko ɓe duwa kon ɓe yehi ɓe nangi e amoygol ton. On fof o yii ɗo ni ko feƴƴi kon ɗo e nder Kankan on ka yawno fewndo tawno yimɓe ino wullude Mamou cuuɗi mum no liɓa. Hari kamɓe ɓe waɗude Mamaya Kankan. Exactement ko wiyetee non Mamaya kon tigi. Parce que Mamaya ko ngol gamol traditionnel wol waɗoowol Kankan. Évidemment, en yii c'est les mêmes. Goɗɗo ina e lan ɗo non jooni, monsieur Beya Diallo e monsieur Bilde Sam, ko ɗum woni, no Alpha Souma. Ɓee ɗo ko ministère maɓɓe on ko culture et jeunesse, ko ɗum ɗo ɓe jokki. Mais est-ce que culture et jeunesse, ça se résume e amugol tun? Est-ce que taw contexte on fewndo ɗo ni no feppondiri e amugol? O yii Yankadi danse mo ɓe woni e yaade ɓe ama on. Monsieur le ministre, votre ministère n'est pas fait que pour danser. Vous deux, vous deux. Et d'ailleurs, le contexte ne suit pas à la danse. Pendant qu'il y a des familles endeuillées, vous deviez avoir honte et vous gêner de danser aujourd'hui. Pendant que des Guinéens peinent à trouver leurs deux repas du jour, à plus forte raison les trois repas, vous, votre ambiance, c'est de danser. Le contexte pour vous, c'est de danser. Sincèrement, vous deviez avoir une certaine retenue par rapport au contexte actuel de la Guinée. Évidemment, l'Afrique qui chante et qui danse, c'est celle-là qui a fait que tous les autres continents nous ont devancés. Pendant que nous sommes dans une transition où les autres pays essayent de trouver des solutions sur comment faire face à cette crise économique mondiale, par rapport au prix du blé, par rapport au prix du carburant, vous, vous êtes en train de danser. Et c'est vous qui avez la charge des ministères de jeunesse et d'emploi. Plutôt que de trouver des pistes de solutions sur comment faire l'employabilité des jeunes, comment trouver des secteurs qui vont employer, comment trouver des solutions à cette jeunesse aujourd'hui qui est résumée, et d'ailleurs vous avez résumé ces ministères, soit au football en ce qui concerne le sport, ou bien à la musique en ce qui concerne l'art. Alors que l'art, ce n'est pas que ça. La culture, je veux dire, ce n'est pas que ça. La culture, c'est divers. Regardez aujourd'hui des artistes qui meurent par faute de prise en charge. Et vous, vous avez le kilo de danser. Vous, vous avez d'ailleurs l'humeur ou l'esprit à une danse. Sincèrement, certains d'entre vous, je me pose des questions si vous avez fait l'étranger, parce que vous connaissez très bien qu'à l'étranger, s'il y a une personne qui meurt, même si c'est pas dans le cadre de notre activité, on se réserve même de sourire, à plus forte raison de danser. Kitoko qui est décédé, où il n'y a pas eu de représentation, il n'y a pas eu de mobilisation de la part de vos ministères. Ce que vous avez pu faire, c'était de distribuer des sacs de riz pendant le mois de Ramadan. Tout le monde a vu ce tollé. Une répartition qui n'a aidé personne. Et là, vous vous mettez à danser. C'est ça le bilan de votre immersion. La danse, les accidents et cette gabegie financière à l'intérieur du pays. Vous avez vidé les caisses. Et les conséquences de cette mauvaise gestion commenceront à se sentir lorsque d'autres pays auront trouvé des solutions à leurs problèmes. Nous, plutôt qu'on aille de l'avant, vous êtes en train de nous ramener en arrière. Mais c'est quand même hallucinant, c'est quand même incroyable. Et ça, ce sont des jeunes sur lesquels il y avait de l'espoir. Je suis sincèrement très gêné de parler aujourd'hui du ministre Beya. Parce que voilà quelqu'un qui était venu avec une bonne foi au pays, lorsque M. Alpha Condé avait son intention de changer de constitution, qui a rencontré toutes les couches politiques, toutes les couches de la société civile, qui a fait rapport même les religieux, mais qui aujourd'hui a fait une mue qui a changé complètement, qui s'est métamorphosée. Monsieur Beya, sincèrement, je tombe des nues en voyant ce que vous êtes en train de faire. Cette danse, en passant, vous ne dansez pas bien, hein, vous m'excusez. Vous êtes en train de faire du breakdance. Même cette danse traditionnelle, vous n'êtes pas en train d'exceller dedans. Ça, c'est juste en passant. Maintenant, parlons du contexte du pays aujourd'hui. Vous ne deviez pas du tout danser pendant que les gens peinent à trouver leur quotidien. Regardez nos stades. Le pays peine à même faire face aux infrastructures pour être prêt par rapport à la Coupe d'Afrique. Et ça, au lieu de sortir, taper dans les portes pour que vos collègues, vos anciens collègues de l'Europe puissent nous aider, vous êtes en train de faire ce que le CNRD veut que vous fassiez. Cette invite que je fais, c'est pour vous réveiller parce que vous valez mieux que ça, monsieur le ministre. Monsieur Alpha Souma, le Yankadi Dance, nous avons dansé sous les rythmes de cette merveilleuse chanson. Vous aviez mis à l'honneur la Guinée à un moment donné. C'était une danse qui se dansait en Côte d'Ivoire, dans la sous-région et même en Europe. En Amérique, on n'en parle même pas. Mais l'heure n'est pas à la danse. Ça fait vraiment honte. Vous auriez dû vous ériger. Ko onon duwano immaade ɗo yewta o préfetjo ɗo yawɗo kupi sukundu goɗɗo e nder salle d'examen. Ɓe ina e pular wosi bare fuuyi ko baɓɓandu nangata. Évidemment, e yi tole waɗo ɗon ɗo fii o coiffure ɗo, comme si aray nandi ko coiffure waɗata goɗɗo neɗɗo. Te jii si a woni waɗɗo rasta, aray ko ɗum woni a woni waɗɗo bandi, a woni bandi. Alors que non, c'est pas l'habit qui fait le moine, même si c'est à travers cet habit qu'on le reconnaît. Na conci ɗi woni kañum. No woodi woɓɓe tawɓe hoore nden ñande woy nde fembi. Kono hara ko ɓe fembiri hoore nden ko parce que ɓe fiima e baapingi. Ɓay non nder hoore nden wula ɓe femba hoore nden tout le temps. Voilà des bandits tawɓe hara on peut pas les reconnaître, c'est des bandits, c'est des drogués. Goɗɗo goo kañum hara no acciti sukundu parce que pour lui c'est sa façon d'exprimer son indépendance, son émancipation. Mais o yii ko ɓe yehi ɗo, ƴettugol ɗon ciseau nanga kupugol sukundu o ɗo. Ɗum ɗo fof ko hollugol on l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, en alaa ɗum ɗon Lagine. Donc ɓay na en nangu juutingol yewtere nden ɗo nde juuti déjà. Faame piiji tati e ko mi yewti ɗo kon fof. Ara non e majji. Tawi nangu faamingol fewndo ɗo ni haala si tawi ka woni goonga enen kan en yiɗataa ka yaltintinen ɗum parce que woɓɓe seeɗa e men no yaltude wowla ɗin haalaaji. Tawi jaɓu kan ɗon ka germa. Faaminan ɗo e wo kañum kadi yiɗugol pulaaku on. Ko ƴettugol pulaaku on waɗa dow, na on ɗo woni e yiɗugol ɗum. Miɗo anndi ko e pulal ɓe innay yiɗangol hoore mum na añangol goɗɗo. Kono ɓe inni sa naati e saare nde tawata fof ko yiitere gootere jogii, munnunde ma nden haa feƴƴa. Mi jonni on exemple Barack Obama on, ɗum ɗo yahe to ndaaron histoire makko o moƴƴa, ko honɗum e honɗum o waɗi. Mi ara ni en kadi tigi e Monsieur Alpha Condé, ko honɗum Monsieur Alpha Condé waɗi haa hewti ka juulere muɗum. So nannguno yiltitagol discours mo marno on fewndo o fuɗɗi politique on. Wi'ugol ɗum fattara on en ara yottoɗen mo, ko ɗum ɗo ɓe waɗuno en. Enen kadi koye maninka hewti tammen on ka yottoɗen ta en accu, o hewtatano Sékou Touréya. Mi arno yewti yewtere labaande. O yiltiti e ɓen ɓe wowlanno goɗɗum, o majjintini hay e ko maninkaajo, o wi'i ɓe min sengo neene laan on yewten fii ɗum ɗon. To wowlu fii baaba laan on few. Au même moment yimɓe makko arno yaade ton, inna wallitoɗen oo ɗoo en hewti en ɓatoraaki laamu ngun ɓuri ni. Donc onon ɓe wonɓe wiide ɗo, ɗo yiɗi Alaji Sellu, ɗo yaltude wowlude innde Alaji Sellu, si ɗon waawi ko waɗde, yahe yewton ɓe yimɓe ɗon, ko welata ɓe kon. Ko annduɗon kon, ko ɗum ɗon kamɓe kadi ɓe yiɗirta ko mooɗon kon ɓe towna fii muuɗum ɗon. Mais si on hollii ɓe wondema onon ko ko mooɗon kon tun woni mari valeur, ɓe annday jooni awa jaka ko maɓɓe kon onon on liɓay woni. En 2018, 2019, haala yaltuno ɗoo wo fii changugol langue nationale on, waɗa hara ko soso tun. Ɗo wiide ko honno yaltinno kan haala? Fewndo on tuma kadi ko erreur nun, ko fii en yaltuno ngolle wondema enen en yiɗaa haala goɗɗo goo. Heureusement on tuma hari en fuɗɗike yewtude. Min on tuma mi wanno poste ji moƴƴa. Min ni kan haala taw on komantuka. Jaɓee wondema si ɓe inni hannde ɗoo ko soso, ko baaga, kala ko ya yewte, jaɓee yo yewte, na ella. Parce que ɓe arata ɓe tawa goɗɗo ka nder suudu makko ɓe inna ko ka haala ɗoo yewtata. Déjà taw pullo alaa on problème, wi'ugol haala e haala. Pullo ka wari o yewti o, ko kan haala ɗon o wowlata. Ko pullo taw déjà arata naata e bureau ka woni. Wowlaɗaa mo woɓɓe ɓen, hiwroɗaa ɓe e pulal, ɓe hiwro ma e français. On non ko honno nanngirta ɗon goɗɗo waata koolude e makko wondema kanko ko haala makko kan tun o wowlata. A naata e ɓeynguure pullo wonɗo Kankan. Naata tawa ko maninka wona e wowleede nder ton. Hakkunde maɓɓe kamɓe. Naata kawtal ngal ɓe woni e yewde. Hakkunde maɓɓe hara ko maninka ɓe woni e yewde. Même chose, sa ari kañum kadi Basse Guinée. Tawa ko soso wona e yewteede nder ton. Kono non a waawirta koolude oo ɗoo wondema kanko ko haala makko kan tun o waawi yiɗude. Mais il faut être quand même d'un certain âge fii wawgol wallitagol yimɓe e nde yewtere ɗon. Donc a accee wota en samme nanngen e kosugol. Parce que on ko wonɗen hollude ɗon ɗen yiɗi, si ɗen yiɗuno net ko hakkil gollirayno ɗen. Parce que problème on, encore une fois, je dis dans les résumés, c'est pas que Alaji Sellu no wowli ka haala ma no wowli ka haala ɗo. C'est pas ça le problème. Parce que si ɓe wawno kadi maninka, ɓe wowlayno maninka. Si ɓe wawno kadi wowlude soso, ɓe wowlayno kadi soso. Ko o yaltoowo ɗo non nanga wi'ugol ɓe teyi pas ko ɗum ɗon ɓe wowlata. Ko o ɗo woni e bonnude non haala kan. Parce que ɓe yiidi mi yeetike on kadi e base côtier ɓen, ɓe wowlanii ɓe soso, ɓe weltori ko ɓe wowli ɗum ɗon ko. Où est le problème finalement? Deuxième des choses à retenir, médiaji ɗin naaɗi adversaire meɗen. Médiaji ɗin naaɗi ennemi meɗen. Médiaji ɗin ko dorloteteɗi faamotiren e majji. Parce que kono faamotiren e majji waɗɗen communication moƴƴo wo golle ɗen labirte. Ça, c'est la deuxième des choses à retenir. Troisième des choses à retenir, jaɓen goonga on, hay si o welataa en. Piiriden e fenaande nden, hay si ɗen yiɗi nde. Hay si ɗum ɗo innaama hiɗa yiɗi, haa, kono si a anndi tun ko fenaande, piiridu contre muɗum. Tartano goonga on. Si en waɗii ɗii ɗoo, en wattanii lay yewtere an nden ɗoo, haray moƴƴi. Si tawi non on yi'ii goɗɗum goo, nanii yewtere an nden, mi yewtii goɗɗum goo, onon on faamii goɗɗum goo, ça, je n'ai pas de problème avec. Ko mi mari ko, ko mi woni e yewtude ko. Faamugol maaɗa ngol, ko an anndi ko honɗum jooɗi, ko honɗum woni e yiide, ko honɗum faala. Ɗaaniiɗo non no fina. Ɗaanikiniiɗo on non o finata. Ɓe ɓe faalaaka yiide ko mi woni e wowlude kon. Si ɗi ara, mi aray mi wowla ɗo on, mi tippinay ɗo kaamil on. Mi aray mi wowla ɗo chinois ka yewtere am. Ɓay tun ɓe yiɗaa ko mi wowlata kon, ɓe faalaaka nande ɗum ɗon kadi, ɓe nanataa few. Hay si mi yaltinan ɓe, mi tippinana ɓe ɗo kaamilu, ɓe yi'a mo tigi, o tippike ko ɓe jaɓata. Ɓen no woodi. No woodi non woɓɓe ɗo. Hay mi ari mi wowli ɗo ko tawata haray tiiɗa. C'est-à-dire hara mi ooñike e muɗum. Kamɓe ɓe waaway wurtude, ɓe annda ko ɗum ɗo mi faalano wowlugol. Ɓe jaɓa kadi, ɓe weltora ɗum ɗon. Mi torike non Allah. Si tawii mi wowlii ko tawi ko aalii kon, anndinee lan mi falju ɗum ɗo, aalike, wurten kadi en fow, jaɓen ɗum ɗon. Mais mi torike kadi Allah, si mi wowlii ko hawridi e sawaaba kon, jaɓen on ɗon, hay si on yiɗaa lan. Jaɓen goonga on. Donc haray yo Allah wonu ballo meɗen hawrindina e sawaaba. No gasa janngo ka waɗen direct, no gasa ronke waɗde, mais ce qui est sûr, si Allah jaɓi, e lenndiire nden, en mari ɗo aroygol ɗo yiltitoo e toɓɓere nde mi yewtunoo ɗo, mais mi tawi mi faala développude tawnde nde waɗi développement fii affaire jalunkeeɓe ɓen. Yahi en développement, woɓɓe e maɓɓe addanii lan ɗo audioji ɗi mi faalete senndodude e mooɗon, onon kadi heɗitoɗen ɗi. Rétablissez ɗo, parce que no woodi problème mo marɗen. Ko ko tawata historien ɓe ɓen expliquanaali en histoire on tigi, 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 goɗɗum non ko ɗum ɗo woni e waɗde ellam. Mi yi'i ɗo vidéo LCC mo yimɓe identifie mi e muɗum ma addanimmi. Ko yalti kon, o yehi Fuutaari ndin ton Petel Jiga. Ka o ari ɗon nokku goo, o lanndi ko honɗum woni misiide, yimɓe ɓen yewta ko woni misiide. Si en heɓii feere janngo, mi aray mi yewta fii ɗum ɗon. Si tawi heɓaaki feere janngo, lendi on, comme no mi wiri, mi aroya ɗo, mi yewta, mi ekkutina en ɗo audioji wonɓe e nder on plateforme, mo haala bonka yewtano e nder muɗum ton, audioji kesi ɗi ɓe addi ɗo, heɗitoɗon ɗin ɗon, comparon ɗin ɗon non e ɗiɗi wonnoɗon hari heɗitaade. On jiɓoto si tawi ko onon woni e heɗitaade ɗin ɗon, maa si ko ɓee ɗoo wona ɗon yewtede fii muɗum. Tawɗi kadi na trucage fow, parce que ɓe wowli inɗe maɓɓe, ko min kaari, wonɗo nokkel kaari jonni adresse maɓɓe on complète. Ɓe wowli kon ko tawata ɗon. Si on heɗitike ɗum ɗon, on taway c'est autre chose. Voilà, ok. Ɓe inni wa goɗɗo wi'i ɗoo ni, urgent préfet, ko affaire vient d'être limogé. Si ɓe faalaa ɓe ittay honɗun tigi de. O yi'i non a waray si ɗum ɗoo woni goonga. O yi'i ɗoo conséquence ji effet ji réseaux sociaux ji ɗi. Kon ko tawata ɗum ɗoo yaltaama, o wowlaama fii mum, o yi'i ɗoo haray conséquence. Si tawi woni ko goonga, goɗɗo wi'i ɗoo jooni, wo urgent, le préfet coiffeur de Sigiri a été limogé. Goɗɗo windi ɗum ɗoo jooni, mi sikki mi yi'i on ɗum on ɗoo. Si c'est vrai, haray on anndu o yi'i ɗoo non conséquence ko moni o yeetaade kon ɗoo. Réseaux sociaux ko waawi kon. Cinquième pouvoir, mi yeetike on. Ce n'est pas une urgence. Ok, goɗɗo inni ɗoo, c'est pas une urgence. Ok, de toutes les façons, haray on jaaraama jooni, haray en jonindiri rendez-vous janngo si Allah jaɓi, ou bien haray lenndiire nden. Haray yo Allah wonu ballo meɗen, hawrindina en sawaaba. Allahumma amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.